Alphonse Ngoyi Kasanji revient consoler la population de Mwanza-Lomba 3 mois après les événements malheureux orchestrés par les terroristes de Kamwina Nsapu et dont la vidéo a été vue à travers le monde. Accueilli chaleureusement par les habitants du groupement de Bakwamboui, le gouverneur du Kasaï oriental est allé remercier la population de Mwanza-Lomba d'avoir bouté l'ennemi hors d'état de nuire sans aucune perte en vie humaine. Selon le chef de groupement de Bakwamboui, aucun jeune de ce village n'avait adhéré à ce mouvement malheureux. C'est une joie pour moi de venir consoler ma population du groupement de Bakwamboui, ici à son chef-lieu qui est Mwanza Lomba. Il y a eu les événements malheureux qui se sont déroulés ici à Mwanza Lomba. Toutes les chaînes internationales ont diffusé ces images atroces. Il y a la justice qui est sur le dossier. Vous avez vu à maintes reprises l'auditeur général qui a dépêché une délégation ici à Mwanza-Lomba pour mener les enquêtes afin de rétablir les responsabilités. C'est un devoir pour moi de venir vous consoler parce que, d'abord, un, vous féliciter. Vous, population de Mwanza-Lomba, vous n'avez pas, de Bakwamboui en général et de Mwanza-Lomba en particulier, vous n'avez pas accepté d'adhérer à ce mouvement destructeur. Vous avez voulu la paix. Voilà pourquoi je tiens à féliciter votre chef de groupement, le chef de groupement Kabamba Kanyama, et tous ces chefs de village pour avoir concouru à la paix. Vous, population de Mwanza-Lomba, population de Bakwamboui, je tiens à vous féliciter au nom du président de la République, son Excellence Joseph Kabila Kabange. L'artisan de la paix sans laquelle on vous rendrait cette visite. Tout pouvoir venant de Dieu, comme je l'ai dit tout à l'heure, nous lui devons de l'honneur, notre attachement pour tous les efforts qu'il ne cesse de mener afin que notre pays vive et sa population vive dans la paix et la prospérité. Et donc, ma visite, c'est une visite de consolation. Je vous ai amené quelque chose. Parce que quand un enfant se comporte bien, hein, il faut l'honorer aussi. Notre présence, c'est l'honneur que nous vous faisons. L'honneur que nous vous témoignons. Parce que, n'ayant pas accepté d'adhérer à ce mouvement, vous, vous avez séjourné dans la forêt. Vous étiez dans la forêt. Vous avez quitté vos villages. Vous avez dit non à la violence. Non au versement de sang. Oui à la paix. Mais vous n'avez pas cultivé, vous avez rencontré d'énormes difficultés. Voilà pourquoi je suis venu vous consoler. Avec la liste des biens qu'on a énumérés ici. Pour lier l'utile à l'agréable, Ngoyi Kasanji a apporté une assistance en vivres et non vivres aux hommes, femmes, jeunes et enfants de ce village situé à 30 km de la ville de Mbuji-Mayi. En effet, la liste de biens que vous avez apportés à votre population de Mwanza-Lomba est composée de riz, sacs de riz, il y a des sacs de sucre, il y a du sel, il y a des houes, il y a des pièces d'âme, des babouches, des savons, toilettes, lessives en poudre, il y a des kits scolaires, il y a des bidons vides, des seaux, bassins, des gobelets, il y a du café, il y a des friperies pour hommes, pantalons, chemises, pour femmes, jupes, blouses et friperies pour enfants. Il y a des chaussures, enfants et adultes. Il y a du savon, des cartons de savon en poudre, cartons de savon de lessive et cartons de savon de toilette. Il y a aussi du poisson salé et de fretin comme condiment. Le gouverneur de province poursuit sa route et s'arrête dans le village de Katende, secteur de Kakangaï, groupement de Bakwachimuna, territoire de Miabi, à 35 km de la capitale diamantifère. Ngoï Kiasanji invite la population à préserver la paix chèrement acquise, d'évacuer librement ses occupations et surtout d'envahir les centres d'inscription de la CENI pour s'enrôler massivement. Ndi mulua kunumona ngela mukalenga chef wa secteur wa Kakangayi basakidile omwaku wende wambi ni mwene bwalu nanuambila napo Hein? Lelu ki ndianyi dituku to dituku ndianyi meme ndi muendela tshinganyi ndi muenda bua kubangabanga kunuela tuasakidila. Ndi mupite muaba eu tshivua ne disanka to muikale ne dibungama, bualu mu tshikondo tshikuabu bana ba mu munemu benu ba mu bakuatshi munemu bavua badingibua babuela mu bintu bia bena dinsambu diejenaka dia koka bena tulamba tukunze. Meme bualu ntshitu musue kutela mena a bantu abu to. Tetu tudi ne mena tuetu wetu province dina dienda nganyi? Nganyi? Tudi Kasai kabalengela ba kushinta di. Nunku Kasai kabalengela ba kushinta di menu. Udi mua kuangata wewe bulelela, bantu bakeba kushintakaja nenu ndiminu, wewe kuangata wewe ukadi udi uhekesha, wenda udi uhekesha, wenda udi uhekesha. Momue ntu mpita muaba eyi nya kakosa bilumbu bia mikalu ya malapa, bana betu abu okukosa milumbu ya mikalu ya malapa. Mpindieu tudi ne bamfumu kuetu kuneku eku, benu bamfumu badi koku, nudi mua kuitaba bua nubuele mu influence wa muntu mukuabu anyi? Ha? Tshivua musanka to. Nganu ambidi meme kutante. Ha? Meme kutante. Mpindieu ndi mulomba kunuele tuasakidila. Tuasakidila bualu nudi bumvue diyi dianyi. Kadi mfumu wakula, we mumona kanyunyi kadila kakoho mutu munu ngenze bishi? Nunku mfumu bumona bukole meme kuha mutu kudila. Lelu mudi ditalala dipingana munemu. Bualu abu mbua disanka anyi ki mbua disanka? Bukalenga bonso bunumonamona ebu, bukalenga bonso bunumonamona, wasana kufuma kudi Mvidi Mukulu kuenza nye? Bukalenga bua Mukalenga Yosefe Kabila. Hein? Tetu bonso badi muaba wetu yakala tudi nenu mu Nzambi. Hein? Tukasambila. Nunku mukanda wa Nzambi mutuambile ne bukalenga bonso mufuma kudi nganyi? Mufuma kudi nganyi? Bukalenga nansha wewe ni mfranga mbombu ni mbombu. Nzambi ye kayi muambe diyi to, udi mua kubumona anyi? Nzambi udi mutuma mukalenga Joseph Kabila kumuambila ne, mukalenga, etshi tshikondo tshia sana tshiebe kuenza nye? Wewe uluishe Joseph Kabila wasana kuluisha Nzambi kuenza nye? Wewe tuakubinu panshi mulombela Nzambi. Ha? Nzambi wa mu diulu peshe Joseph Kabila udi mutupeshe bukole bua mubidi ne meji akutulomboleye nawu. Ki muena nkristo wa bushuwa nyeye awu. Mpindieu mukalenge Joseph Kabila kena musue tshimvundu to. Muntu mukalenge wa ditalala. Nudi banteleja? Mukalenge wa ditalala mulongolola miyuki ya disomba dia buena muntu bua ne ditalala dikale mu ditunga, bua tuenze masungula a ditalala, tuenze miyuki ya mu Cite de l'Union africaine, kuenza miyuki ya bepiskopu. Tudi ne makoro mashilashilangana. Mukalenge Badibanga wanshi bu premier ministre, kudi bu premier ministre buangatshi mukalenge Badibanga wampeshi koku kamanda kandi ngenza nako mukidi wa mbala wa njila napita muaba eu matuku adi avua kumpala eku njila napita muaba eu wa kabudimbu umbukile ku Kananga. Munu Mukalenge Joseph Kabila mutuma ministre wende Thomas Luhaka ku Mbuji-Mayi aku ni ba Chinois bua ne ndayi nukate biala nu ku Mbuji-Mayi kua ba Ngoyi Kasanji bualu munanga Ngoyi Kasanji bikole. Bu mundi meme hayi ndi munanga Joseph Kabila. Bamutela Joseph Kabila umanye Ngoyi Kasanji udi nebe muaba awu. Benza kuamba ne Ngoyi wa Kabila Ngoyi kadi ngamba nganyi mukuabu. Ha? Udi Nzambi muamba ne ikala ko. Meme bu mudi muena Kristo ndi mutua nyama ko. Ndi nulomba hayi ndi mutua nyama ko. Ayi muelela ayi lukashi to. Mpindieu mbalu munemu dilo dianyi edi nuvua numona mpita kamyon kaya ne bintu kaya nabi ku kamuanga kaya ne bintu ku tshiatshiatshia meme kumvua ne bantumine ne diyi ne bantumine mukenji ne ka mukalenga gouverneur udi mutunyoka tetu bena mua katendayi meme ne to tshiena munyoka to bio bine munudi ba bitabe diyi dianyi dia ditalala. Ke bualu kayi mbalu kunumona bua kunuela tuasakidila. Kunuela tuasakidila tshiena muenze bianza bituhu to. Mulo kunu kule binsonji ku tshimvua ntuadile bena ku Kamuanga nya nabi ku tshiatshiatshi kupite kuye kuboya miaba mikuabu yonso lelu dituku dienu nenu nganyi kupitshila mua mukuambuyi mua kudi muana buto wenu muana buto wa mukuadishi simon ha abu mpindi munu mu bukuatshimu bua kunumona henu kunukuvula binsonji ko ni kanyi kandi muende nako mukanyi kandi muende nako aku udi muntuma mukalenga Joseph Kabila undi nduambile ndaku kamona bana bende bakuatshimuna kate ubambila ne ditalala tshintu tshia mushinga mukole. Kashidi kashidi kenu nuteleje meyi anyi andi nuambila bana batudi nabu ba nsongalume aba ne nsongakaji. Bua kulela muana mbitekete? Kulela muana mbitekete anyi? Bankambua betu bambile ne kulela nkulengele. Ha? Kulela nkuenze bishi? Nunku kulela nkulengele ukadi wangata muana bua kumulela mbitekete anyi? Bamawu badi bakenge ndinuele kalumbandi nenu bamamu anyangataye bamamu nukenga bikole kulela bana kadi nulela bana nukadi bana ne wewe ndaku bakoshe tshizaba tshizaba kayi tshizaba wewe muye muya Badi kudinga ne bualu bua kuowa tshizaba, ambile muntu au ne, Meme ndi muena nkristo, bualu bua bizaba tudi babumanye ku 60. Ku 60 bantu kufua, lelu tukadi monde wenda uya 2017 utupingaje ku 60. Ku 60 kuvua bantu bowa bizaba, bavua bowa bizaba ku 60 kabafuile to mu Kasengu. Hein? Un camion rempli de pagnes, farine, savon, friperies, objets classiques et plastiques et tant d'autres vivres s'étaient immobilisés à Katende pour aider les sinistrés à reprendre la vie normale. La barbarie des terroristes des Kamwina Nsapu est une affaire classée au Kasaï oriental.